Saib na, hnub no kuv poj niam muab kuv tua na. Ntshav na, qab tiag tiag, kuv poj niam muab kuv tua. Vim los xyoo kuv poj niam muab kuv tua na. Saib na, txaus tshaj plaws na. Trên đời này chỉ dành cho mỗi mình tao ngu. Tsheej muag ntseb tiag tiag. Ntseb tshaj plaws, qab ntuj khwb tsis muaj tig ntseb npaum kuv lawm. Na, hnub no Tsheej Muas Ntshav. Ib puas tsav yam no ntshav, nej pom ka. Ib tau tau ntshav. Rov qab los kho koj lub vaj lub tsev, kho koj lub neej tag lawm, nyiaj ntau lawm. Xyov cov nyiaj ntawd yog yawg Phaj Ej Nyiaj Zaub cov nyiaj xwb lawm, los xyov yog tam sim no koj rov qab thov tau ib teg nyiaj ntxiv lawm. Koj yim tuaj quaj vwm le hauv Facebook hauv YouTube ces cov Hmoob Mes Kas ruam ruam noj nyiaj taw vwm, noj nyiaj hlwb xiam, noj nyiaj npua qau nab peg, noj nyiaj mus tiv tshav tiv nag pem hav xam, mus siab tshav ceb muag tag, xa tuaj tsim kho koj lub neej, muab neb ob niam txiv rov qab los xaws ua ke. Yeej vim tus Tsheej Zab no dag tias yuav tsim tsa kho lub tsev rau Phaj Ej Nyiaj Zaub lawm. Txog thaum kawg na, Tsheej Zab muab Phaj Ej Nyiaj Zaub lom tuag, Tsheej Zab cia li nyob Phaj Ej Nyiaj Zaub lub tsev, ua neej hauv Phaj Ej Nyiaj Zaub lub tsev. Tu vij tu sw no tseem yuav raug Tsheej Zab ntxiv, yog Tsheej Zab tsis mus thov txim. Koj tsis tseg koj txoj me kev vwm, vwm Hmoob Mes Kas nyiaj, vwm txoj kev zab, vwm pim vwm qau, txoj kev tsoo vaj tsoo tsev ces ob hnub ces koj cov me nyuam na vwm lwj vwm liam, tus dab tsoo vaj tsoo tsev, tus dab ntaus poj niam, tus dab ntiab poj niam no raug Tsheej Muas cov me nyuam. Ces Tsheej Muas cov me nyuam yuav ev tus dab vwm no. Tus tub yuav zoo ib yam li Tsheej Muas, ho tus ntxhais yuav zoo ib yam li niam Tsheej Muas. Nyob zoo no cov kwv tij, nej muaj ib ob nyuag tug sau ntawv hais rau kuv hais tias kom kuv tsum, txhob mus cem cem Tsheej Muas lawm. Ho muaj ib txhia lawv hais rau yawg Doctor Li Nyuag tias yeej meem muab koj tus chas las mus laum yawg lub pob ntseg no lauj. Kuv yeej xav tsum thiab cov kwv tij, kuv tsis xav siv kuv lub sij hawm xiam kuv cov tswv yim no coj mus ntuas yawg hluas no. Tab sis yawg hluas no na, yawg hluas no ua rau ib co kev qias neeg dhau li lawm. Tsis ntuas los zoo li nyob ntawd rau yus saib, ntuas rau es muaj yawg coj los ua ib qho qauv es ua ib qho teeb meem, es cia yawg ev yawg lub txim, tab sis peb cov tsis tau mus taug txoj kev ntawd cia peb kawm. Tom teb chaws Amelikas no luag vam meej, luag pom deb hnov tseeb, luag kawm lawm. Muaj ib qho teeb meem ces luag muab coj los sau cia ces luag muab qhov teeb meem ntawd tshawb fawb muab coj los luj. Yog vim li cas? Yog pib li cas? Txog nruab nrab txog li cas lawm? dag kawg txog li cas lawm, thaum pib txog thaum kawg yog ua li cas. Yus yuav tsum ua li cas yus thiaj kho tau? Dab tsi cia li kho tau qhov teeb meem no? Yog pib qhov twg tuaj, leej twg yog tus txhaum? Es yog hais tias yus yog ib tug neeg meej pem, yus xav tsim kho yus lub neej tiag tiag, ces yus muab tej teeb meem no coj los kawm, es kom yus txob taug no. Zoo ib yam li koj pais tom tej kev ne, yog koj tsis paub kev ne, koj ntsia koj daim map ne, daim map qhia yus mus lawm yus thiaj tsis yuam kev ne. Yog yus twb muaj daim map ntawd lawm, yus twb muaj GPS, es GPS qhia yus tias mus li no ces mus txog qhov chaw ntawd, es yus cia li maub dub mus xwb, yus tsis siv tej no, yus mus yuam kev puas yog? Peb ua neej nyob ces zoo ib yam li tej teeb meem no tiag kwv tij, khaws coj los kawm na yawg, kom peb txob taug txoj hauv kev no na, nej puas paub li ntawd? Ces peb cov ua YouTube, tsis yog peb nyob nyob es peb cia li mus hais lub neej lauj. Luag muab luag lub neej pov saum huab saum cua coj los rau peb, peb pom peb hnov, peb cia li muab coj los tham na. Tus txawj tham ces tham tau zoo mloog, tus tsis txawj tham ces tham ua dau ua dig. Tab sis yog peb tham tuaj lawm, tseem yog tham li cas los peb yuav kawm tau ib qho dab tsi. Kuv tham kuv sab tuaj, koj tham koj sab tuaj, kuv tham kuv yam, koj tham koj yam. Ib leeg muab ib qho me me coj los pov saum huab saum cua, tus kawm tau los kawm tau, tus kawm tsis tau los nws lub hlwb tsis tau txog qhov ntawd na, nws tsis tau nyob sab ntawd coj los kawm na. Ces muaj ib hnub twg ces thaum nws feeb meej kiag nws tias, ub, thaum yawg hlob Li Nyug twb hais li no ne, ua thaum yawg no twb hais li no ne. Yog peb ua neej nyob ces yog koj tsis xav kawm lawm ces tuag zoo dua xwb kwv tij. Koj tseem laus npaum cas, ntse npaum cas, paub npaum cas los koj yeej yuav kawm tau thiab na kwv tij. Tsis txhob hais tias koj lub neej mas zoo tshaj plaws lawm koj kawm tsis tau, yam tsis tau raug koj ces koj tsis tau paub xwb. Es cia cov zoo li Tsheej Zab na, tej teeb meem no na, peb muab coj los kawm, coj los siv, es kom peb ntse mus na, kom peb txhob taug tej hauv kev qias neeg, tej niag kev vwm npab xyob txhiaj, lim hiam dag noj dag haus, tsim txom yus poj yus sev, txog thaum kawg yus quaj vwm lej zoo li niag dev. Ok, ces kuv coj peb los mloog Tsheej Zab me ntsis tso. Ok, mam rov qab los nrog nej tham na. Koj na, yog koj pum kuv zaj video ces thov koj nrog kuv hais ib zag. Kuv ncig caij ntsug tuag koj, kuv twb tsis pom qab ua neej. Kuv nrhiav tus twg los tsis muaj ib tug ntsej muag thooj yam koj. Puas yog mas? Kuv saib rau twg los tsis muaj ib tug hauj lwm yam koj. Kuv lub neej yog tsis muaj koj ces kuv nyob tsis los. Koj tuaj zoo xav rov qab luag, txhua yam koj ob txhum kuv mam li tsis has txug. Tsuas yog ib teg me tub me nyuam du lug muaj nam muaj txiv. Es kuv thov thov koj rov qab los hlub peb cov txiv tub. Los tag no kuv pw tsis tsaug zug, kuv noj tsis tau ib dlav mov li, kuv tsis tau, thov koj. txug tim nam txwv tsis txhob muab tso xaus yooj yim, luag tsuas ntxhua ntxag koj lub neej zoo kom tawg. Tsheej, Tsheej, ua cas koj tsis paub txaj muag li na, niag Tsheej zaj dag. Los tom no, Tsheej, los tom no, Doctor Li Nyug yuav nrog koj tham na. Kuv yuav muab kuv rab cha las txhiab liab liab coj los tshiab koj ob lub noob qes na, seb koj puas muaj noob qes os. Tsheej, koj tsis yog txiv neej yawg tiag tiag li los yawg? Ib tug txiv neej yawg na, luag tej laus hais tias hais lus zom hniav nkawd tso zis tuav qau rawv no ha, hais lo twg lo ntawd no na ha. Es ua cas koj zoo li ib tug niag neeg tsis meej pem li no na yawg? Puas yog koj muab Rhawv Lauj Phaj Ej Nyiag Zaub tej nyiaj na coj los xab vaj xab tsev, koj lub tsev ci nplas tshiab khiv, txog caij txog nywg koj yuav tau them nuj them nqe los? Nag hmo kuv poj niam wb tham txog hais tias puas ntseeg tso dab tom neeg. Kuv hais tias ntuj, yog tib neeg cov Hmoob ruam no ntseeg hais tias tso dab tom neeg, yog Hmoob niam leej thiab keej npaum ntawd ces peb twb tsis khiav qab roob rau qaum roob os. Yog hais tias peb txawj tso dab haib npaum ntawd ces ntshe Hmoob tuag tag lawm os. Mas rau qhov tias Hmoob lub siab lim hiam phem npaum no na, sib tso dab sib tua xwb na. Ua, ntshe yuav haib lauj, ntshe Pim Poj Ruam twb tuag lauj, ntshe Thaub Mej Hej twb tuag lauj, ntshe Nom Pov twb tuag lauj, Nom Pov ntse na. Ntshe yog Doctor Hlob Li Nyug kuj pais kawg lawm thiab os, yog li. Tej nyuag tso dab tom neeg ntawd, cov niag neeg lub niag hlwb tsis meej pem ruam ruam cia li ntseeg xwb na. Tab sis kev npam muaj lawm, kev npam lawm. Every actions will create a reactions. You reap what you sow. Koj paub kuv hais cas los kuv tus npawg? Koj khwv li cas ces koj tau li ntawd na. Yus khwv phem ces yus tau phem, yus khwv zoo ces yus tau zoo. Koj muab xuaj moos ntau ua hauj lwm ces koj tau nyiaj ntau. Koj pw hauv koj lub txaj ntev ces koj qhuav qhawv xwb, tau nkeeg ces tsis muaj xwb. Yus khwv li cas ces yus tau li ntawd. Ib yam li yus tus poj tus sev ne, yus poj niam ne, koj tau koj poj niam li cas ces koj yuav xiam koj poj niam li ntawd xwb. Koj mus ntsib koj poj niam tom club, tom chaw tsuj laum pij ces ntxov lig los neb rov qab mus sib nrauj tom chaw tsuj laum pij xwb. Tiag ho kwv tij. Tab sis Tsheej Zab, ib tug txiv neej yawg, koj yuav muab koj poj niam nrauj pes tsawg lwm? Hlob twb hais rau koj hais tias thaum koj muab koj poj niam ncaws tawm lawm na, es nws mus lawm na, nws tawm ntawm koj lub tsev mus lawm na, nws yog ib tug poj niam tsis muaj txiv lawm na. Nws yuav tsis muaj dab tsi khoo nws na. Koj tsis yog nws tus txiv los tsis yog tus hluas nraug, nws dim dawb dim do lawm na. nws yuav ua li cas rau nws lub cev los nyob nws tus kheej, koj puas paub li ntawd? Tsov tom mej peb no. Es hnub no ne, nws twb zoo siab lawm lauj. Koj poj niam twb zoo siab, nws twb dim kiag txoj kev koj tsim txom nws lauj. Koj tsim txom nws nqaij tawv, koj tsim txom nws lub siab lub ntsws. Koj zoo koj siab na. Koj zoo koj siab koj rov qab mus tos nws, hais kwv hais tij. Koj zoo koj siab lauj. Koj muab nws ntiab tawm koj nyob hauv koj vaj koj tsev tsis muaj tus ua koj qhev. Qhov qab los tsis muaj leej twg ua rau koj noj lawm, tsis muaj tus ntxhua koj cev khaub ncaws lawm, tsis muaj leej twg saib koj cov me nyuam lawm. Koj tsis muaj ib tug niam tsev nyob hauv vaj hauv tsev lawm na. Ces hnub no ces koj siab mas nqeg yog. Ua ntej koj yuav ntiab ib tug poj niam, yog yus poj yus sev no, luag tej laus hais no, niam txiv sib ceg tag tsis nrauj txaj na. Lo lus koj yuav muab ntiab khiav mas tseg no ntsej muag ruam na, nej cov hluas. Thaum yus chim chim yus yuav tsum ua tiag tiag hos. Es ib los koj tau niag dab ntiab poj niam lawm lauj, koj tau niag dab tsoo vaj tsoo tsev no ntsej muag ruam. Sim neej peb cov no laus li no peb chim peb tsis tau tsoo vaj tsoo tsev na. Tus neeg tsoo vaj tsoo tsev yog tus neeg tais caus xwb na, zoo li mej peb thiab phim poj ruam na. Txiv neej mas kuv qhia nej na, nej khav hais tias nej yog tus txiv neej, ces nej yuav hais lwj hais liam, cem lwj cem liam, nti lwj nti liam, ntiab lwj ntiab liam. Ua, nej yuav muab nej poj niam cab tes luag pov nraum zoov. Poj niam siab muag muag na, luag tsis pom qab mus na. Tab sis yog tias nej ua tshaj qhov tshaj lawm, thaum poj niam mus lawm tawm plaws lawm na luag txiav txim siab lawm lauj, luag tsis los lawm, luag tsis zoo li peb txiv neej os. Luag tu siab kiag, txiav txim siab kiag, luag mus tiag tiag lawm ho ntsej muag ruam. Nej xav tias luag tus poj niam no, thaum luag hlub yus, yus tsis tso luag hlub yus ne, sib cav sib ceg ob nyuag lo xwb es cas, ob peb nyuag lo xwb es yus cia li yuav mus phem lim hiam npaum no. Ib lo los xa nco taw, peb lo los muab ntiab khiav. Yog koj tsis pom koj poj niam zoo, lwm tus mam pom lauj kwv tij lauj. Ua neej nyob no na, kuv yeej tsis hais tias nej yuav tsis muaj sib cav sib ceg, yuav tsis muaj tsis sib haum xeeb, yeej yuav tsum muaj los mas. Tab sis tseg ob lo lus no na, txhob ntiab koj poj niam chim npaum cas. No thib ob txhob tsoo vaj tsoo tsev no ntsej muag ruam, ntsej muag mej peb qias neeg na. Poj niam mas koj tseem ntiab npaum cas, koj tsoo vaj tsoo tsev koj cem npaum cas los thaum luag tseem hlub yus luag nyob ntawd na. Tsis tham koj ntiab, yog hnub twg luag txiav txim siab lawm na, luag txiav txim siab luag tsis xav yuav koj los mas luag ntxub koj tshaj ntxub dab lawm ntsej muag ruam. Ib tug poj niam yog hnub twg nws txiav txim siab nws dhuav koj txoj kev lim hiam phem muab nws caij tsuj tsim txom, nws ntxub koj npaum ntxub dab na, tsis xav pom koj ib sim neej li ho. Muaj puas tsawg los nws yeej tsis ntshaw koj li no. Koj ntsia me Tsheej Muas, Thaum koj poj niam tawm plaws koj lub tsev no nws tsis ntshaw dab tsi li na, nws mus tes dawb tes do xwb na. Nws tshuav nqa nws lub pim nrog nws mus ua nkaus xwb na. Nws lub pim ces yog ib puas tsav yam ntau ho tsis muaj ruam. Nws nqa nws lub pim mus ces yog nqa ib puas tsav yam mus ntag ho tsis muaj ruam. Koj txhob xav tias nws niam tsis nqa nws tej tawv pim, nws tej saw kub, nws tej luv tej nyiaj tej ub tej no hauv vaj hauv tsev tej khaub ncaws no es koj mam xav tias o, tom niag tsov tom poj laib lim hiam phem no na, nws twb tau qau lawm tos nws tsis nqa dab tsi, nws ua ib siab tawm plaws hauv yus vaj yus tsev mus xwb es nws tsis nqa dab tsi yog vim hais tias nws twb mus hluas nraug no. Tsis yog vim li no las tus hluas. Yog nws dhuav koj dhau lawm xwb na yawg. Nws yuav nrog koj sib txeeb cov khoom no los ua mob ua ntsaj ua vij ua swv, ua kev nyuaj siab xwb na. Ib tug poj niam ntse tes ntawm nws mam khwv na. Nws mam muaj hluas nraug tshiab mam khwv rau nws na. Nws tus hluas nraug tshiab mam yuav rau nws na. Koj ntsia mej phe ne, yawg thaub pov fej tshej nyob Florida mej, muab yawg poj niam tsim txom sab tiag tiag los. Yawg poj niam cia li ua ib siab tias cov niag tsaub thiab niag ntsej muag qia neeg no pog cia li tawm plaws khiav tawm lav xwb. Fuck this nigga here. Nyob los yuav muab sib cav sib dhuav ntsej muag dhau lawm. Ua ib siab muab everything pov tseg khiav. Nws tsuas hu tau tus social worker hais tias nws tsis los tsev na, nws ntxub mej dhau no xwb. Nws tsis txeeb cov me nyuam tsaub no li na. Tiag ho, nej tsis paub tej no los? Thaum nws tawm plaws ces nws coj kiag nws lub me ci nplas no ces koj xav hais tias yus ob tug me nyuam no tsis muaj neeg ntshaw no los? Kuv tseem yuav teem caij no neb ob niag ntsej muag es sib ntaus seb leej twg yeej ces tau ab pog no ho Tsheej. Kuv yuav teem caij tuaj nrog koj sib ntaus thiab teem caij no koj poj niam niag hluas nraug peb peb leeg los sib kiv seb yog leej twg yeej ces leej twg tau nws no. Ntsej muag no teem caij no kom koj mus nrog yawg sib ntaus ntag. Yog leej twg yeej ces lawv cia tau. Ua tsis dog dig na. Koj poj niam koj saib tsis muaj nuj nqis, luag xav muab koj tua pov tseg lawm. Tsheej, koj saib koj poj niam tsis raug nuj nqis, koj xav seb nws tus hluas nraug yuav nrog koj teem caij mus sib ntaus lawm. Zaum no koj quaj vwm li los? Es koj twb zoo zoo siab lawm na. Koj poj niam nyob koj poj niam chaw tshav ntuj lawm lauj. Hnub no koj kawg xub zeb kawg xub ntoo tig tog twg los dub nciab lawm, koj lub ntuj ces tsaus nti lawm xwb. Ces koj mus thov kwv thov tij lauj, yuav rov qab mus coj koj poj niam los koj lub neej cia li kaj. Tsis raws koj lub siab xav ne puas yog? Thaum no koj yuav rov qab mus txeeb koj poj niam rov qab los, thaum no koj mus txeeb luag hluas nkauj lawm lauj ntsej muag. Qhov tseeb tiag koj mus txeeb luag hluas nkauj na, luag chim li. Tso tom mej no. Koj mus txeeb tus hluas nkauj lauj, ntsej muag ruam lauj. Thaum nyob ntawm koj tes koj saib tsis muaj nuj nqis ne. Koj khav tias koj muaj vaj muaj tsev muaj nyiaj, es koj yuav caij tsuj saib tsis taus koj poj niam. Ib tug txiv neej yawg tsis muaj tus poj niam los ua yus tus tav, luag saib tsis taus yus lawm. Peb Hmoob no tsis tshua peb Hmoob no, tib neeg nyob tshuav tom mej no, ya li li loo li. Peb Hmoob no na, tib neeg no na, yuav tsum muaj tus poj niam khov kho nyob ntawd nrog yus ib sab, luag thiaj saib taus yus ho. Nej ntsia niaj hnub no yawg thaub mej phe me, tsis muaj leej twg xav caw yawg mus noj ib pluag, pais tib tug tsis tsis quav khib khib nyiab, plaub hau tsis paub txiav, tsis txawj da dej, tsw phem kaus hniav khi tag. Taws xa, taws yeeb taws tshuaj mas loj li loj. Koj zoo koj siab na yawg, koj coj kwv tij mus, ces mob yawg koj qub poj niam ntawd tus hluas nraug siab ne. Thaum nyob ntawm koj koj saib tsis taus tsis muaj nuj nqes ne. Ub, yawg coj mus, yawg coj mus tsoob ua nws zoo nyob tiag tiag yawg, yawg huam kiag ne. Yawg huam koj poj niam lub pov haum lauj. Ces hnub no ces koj hais tias koj yuav muab nws cem, koj paub tej keeb kwm no tas los? Koj pom los? Koj pom dej dag los los? Koj pom dej dag koj siab tsis tau nqes no yawg. Koj tseem muab nws cem lwj cem liam niag maum dev xyob txhiaj. Nws tsis yog maum dev xyob txhiaj na. Niag maum dev tsis muaj tsw na. Maum dev tsis co tw ces txiv neej, txiv dev tsis nce na yawg. Koj yeej txawj khaus thiab. Yog koj txawj xav mas koj tsis xav no. Nws hu tuaj no los koj tsis txhob teb xov tooj. Koj hais rau nws tias thov txim yawg, hnub no kuv rov qab yuav kuv poj niam lawm, tseem tau ib nyuag vas thiv no neb muaj li cas los thov zam kev, es kuv rov qab coj kuv poj niam mus ua niam rau kuv lub vaj lub tsev coj mus hlub kuv cov me nyuam. Es koj txhob khib mas yawg. Tab sis koj mas vwm ciaj vwm tuag tsoo ub tsoo no tsoo vaj tsoo tsev, muab koj poj niam no cem maum dev tsis muaj maum dev. Ces hnub no koj rov qab tawm tuaj tib tug niag dag ntsuav. Yawg, tuaj hais tias koj ncig thoob ntiaj teb tsis muaj ib tug zoo li koj poj niam ntawd lawm, es muaj lus sib cav sib ceg xwb es tseem yuav muab lub neej rhuav tiag tiag li no. Tus rhuav lub neej yog koj na. Koj tsis paub txuag koj lub vaj lub tsev ne. Koj lub vaj lub tsev muaj vij muaj sw muaj npog ne, yeej vim koj khav theeb ne. Peb Hmoob Meskas xa nyiaj tuaj txhawb koj lub hub, koj muaj vaj muaj tsev, koj muaj nyiaj, koj khav hais tias koj zoo dhau lawm. Koj khav hais tias yog tsis muaj koj ces koj poj niam kawg tuag, koj poj niam yeej txom nyem yeej tsis muaj dab tsi li, tsis muaj quav li. Koj pom lawm los? Koj pom lawm los? Tawm plaws xwb na yawg, lawv muab yaim kiag los na yawg. Laus li peb cov no ho ntsia nej cov poj niam zoo nkauj thiab ho. Twb tsis hais tus hluas na. Cov hluas los nyiam, cov laus los nyiam. Koj poj niam kuj tsis hais tias zoo nkauj thiab, siv nyog thiab. Fuckable. No, tsoo ob peb teg yeej tau thiab, heev kawg peb hmo xwb ces kuv rov qab pov rau koj xwb. Tab sis yawg hluas no yuav coj los ua poj niam thiab lauj. Koj xav hais tias yawg hluas no xam maj yuav nrog koj sib ntaus sib txeeb nws no, hnub no koj pom dej dag los? Yog hais yawg thaum ntawd koj poj niam ntug hluas nraug muab koj tua pov tseg yeej tau na, mob siab chim npaum no lauj, koj mus txeeb yawg hluas nkauj na yawg. Coj ncaj mas yawg hluas, tom me hle no. Coj dab tsi li ko na yawg? Tseem koj poj niam, yog koj xav tau li ko lawm no koj mus coj koj poj niam los ua zoo hais xwb na yawg. Txhob rawm maj maj chim mas tus hluas. Txhob rawm maj maj muab koj poj niam rhuav saum huab saum cua rau ntiaj teb hnov mas. Txhob maj maj muab nws tej duab dua pov tseg mas. Sib nrauj tag tau peb xyoos mas koj mam muab nws tej duab pov tseg ho. Tsis yog, kuv rov qab hais dua, peb ua neej nyob na, yog yus tus hlub, muaj ib tug hlub es xiam tso yus tseg na, nws tej khoom tej khaub ncaws nyob li cas ces cia nyob li ntawd tau peb xyoos. Ho yog hais tias yus poj yus sev txwj nkawm sib nrauj, nws tej khoom nws tsis nqa tso nws nyob nws, hnub twg koj muaj neej lawm, koj mam muab sau pov tseg. Koj tus txiv koj poj niam tsis hais poj niam txiv neej li lauj, nws tej duab tso nws nyob nws qhov qub mas, txhob maj muab dua pov tseg, txhob maj muab laim pov tseg, muab cooj hlawv pov tseg, tso nws nyob nws qhov qub. Yus ua neej twj yus mus lawm xwb. Hnub twg hais tias yus nrhiav tau ib tug txwj nkawm los nrog yus ua neej lawm, hnub ntawd yus mam muab yus qub poj niam los qub txiv cov duab tej ub tej no sau pov tseg tsis lig. Kawm yawg doctor hlob li yus tej no ho, es nyuam qhuav sib ceg nyuag tau ob nyuag hnub xwb es koj twb sib xaus nws vaj tsev khaub hlab tag, ntuag tag, tej duab dua tag li na. Siab txias txias mas. Koj yuav ncaws koj poj niam koj yeej ncaws tau kawg mas yawg. Txhob maj maj ncaws mas, paub qhov tseeb mas. Koj xav hais tias koj poj niam yog leej twg ncaws twb mob koj siab ne puas yog? Koj xav hais tias koj tus ntxhais na, kuv qhia koj tias yog kuv tus me nyuam ntxhais na, es vauv xa ncaws taw rau na kuv xa ua nws vauv qe ntsej dhia kiag xwb os. Muaj qhov ncauj nyob tsis lig na, siv qhov ncauj xwb tau lawm lauj. Es koj yuav siv koj lub dag lub zog xwb, koj yuav npaj qhav koj poj niam xwb. Xaj maim no xaj maim tswv yim ntse lawm na, tsis yog xaj maim koj siv lub zog lawm na, es yuav coj los khoo koj poj niam na. Hais lus xwb tau lawm na kwv tij. Tej vaj tej tsev no puas tub qaug koj? Es koj chim thaum twg koj yuav muab tsoo na? Txias txias mas, tseem koj poj niam tawm tau ib vas thiv no nws muaj hluas nraug lawm los? Qhov no yog tis yus na, tis yus ne, yus coj tsis ncaj coj tsis huv. Yus ua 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 yus muab yus poj niam ntiab khiav tawm plaws lawm. Hnub no yus vaj tse khoob lug lawm, yus rov qab hais kwv hais tij mus coj yus poj yus sev rov qab los txog. Ces muaj ib qho me teeb meem, muaj ib qho me teeb meem ntawd no ces yus cia li vwm lwj vwm liam. Tsis tau na, txias txias mas. Yog koj hlub koj poj niam li koj hais na tus hluas, txias txias mas, txhob khib mas. Zoo siab hais tias nws tau qau tsoob no xwb na, nws mus tso pa xwb na, es koj twb mus tso pa lawm thiab ne. Sib pauv zog tso pa xwb na. Nws rov qab los txog nws siab nqeg lawm, koj los koj siab nqeg lawm. Tej ntawd txhob tham ntxiv lawm, maj mam kho mus lawm xwb. Peb yuav tsum ua li no kwv tij. Es yog hnub nws rov qab los txog nws koj lawm, es nws tseem rov qab mus tham hluas nraug no ces koj yuav chim los yeej tau kawg mas tus hluas. Mas rau qhov tias thaum koj muab nws ntiab na, koj twb saib nws tsis muaj nuj nqis na yawg. Es txhob tuaj quaj vwm leg li no lawm. Tsis xav tham koj li lawm tab sis yuav tau tham me me thiab. Tsis muaj, luag tsoob koj poj niam tag, koj mam pom koj poj niam zoo nkauj los? Cab riam ntse ob sab. Koj tus neeg koj tsis noj mov xav cai no koj noj quav xav cai xwb na. Tsis muaj, neb ob niam txiv los yaum lawm no. Os, kuv xav tias neb muab faus lwm sab neb zoo nkauj zoo nraug dhau li os. Ntsia neb mas, neb cov duab neb thaij mas haib tiag tiag los muab kho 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 kho, Tsheej Muas los tseem tham khawv phiab, tseem pleev ti ncauj lawm thiab.